Salam alaikum, marmu Soninkoro xasu kuni be su ga n toxon da ɲamu lo wolo bango ba. Xa télévision ka ken a geni Wagadu Vision TV, xa dura masalanŋe a geni o kutin cuganinde. Masalanŋe ke baga ɲana xa danŋa, o ga tingini sugandu beni ga ɲana janvier 2022 ke. O ga sere bismillah lenki, a yan Bakir Binne Kamara, ay Bakir de be geni Wawunde. Marmu xandamu Wawunde, ay département de Kanel, région de Matam, a ya ɲano masalan lemang lenki. A ɲi ndanga sowe, a do ɲaxali, ngiri nkapala manxa, nkapala mayana émission ke berndo do, a geni Siabu Kamara ko ngiri bismillah plateau ke. Siabu nan kuɲi, ando Wagadu Vision TV fayindano na me kuɲi. Xeer dan kuɲi Mamadou Sakine, woy Wagadu Vision fayindano ncu kuɲin, woy na waran xadi kat ɲan duna danga ti noxu su, woy tini danga sunkendo xeeri, woy invité ke xa na waran Bakir Binne Kamara, a ga dunge hajunu di hamne ngal na li ɲumoy kudo, o dana masla fumbe ga tan kat Wawunde commune ke. Siabu Kamara, ke ngana dangi wona ten kato muke a geni Bakir Binne Kamara, wona kuɲi wona illa na warni na tigi a gari ɲumoy Wagadu Vision TV noxo ŋa, a do marmu na me kuɲi. Mamadou, salam alaikum. Donc, Siabu Kamara, nga sa xasu kuɲin. Nga Wagadu Vision téléspectateur na wut Sénégal, a ma jaman palen cu kuɲin. Nga xam maman aussi invitation ke. Na wari Bakir Binne Kamara, marmu na xasi man nante, a ɲano masala mang lenki, ay Bakir debe be geni Wawunde. Bakir Binne Kamara, o fa tingini sugandu ye, ga ɲana janvier 2022, liste ni ngo yan telle, o ga tingini wote ke be ga ɲana janvier ke kunga. Bakir Binne Kamara xatel ti kal liste toxo. Nke tel ti parti Ëllëg Sénégal. Ntel ti parti Ëllëg Sénégal toxo ɲa, donc commune de Waoundé. Voilà, inchallah. Bakir Binne Kamara, ngana tan tel ti Ëllëg Sénégal toxo ɲa, ken soro lesman fonne, parce que sinon man me ko nanti, wote ngana ɲana, a geni mairie ngoten kunga, ina Bakir Binne ɲana candidat Benno Bokk Yaakaar. Lenki lian tan tel ti Ëllëg Sénégal toxo ɲa, ken ay soro lesman fonne, est-ce que lay fonne ko da ken no xay? Yo, ana max soro ku lesma parce que kat sugande ngarin, sere su anga, angen responsable politique an debe, ando coalition présidentielle ke ga dome, an jike ngay nanti ira ɲawut. Bon, Waoundé c'est, a ɲa moxon dambe a c'était à part. Xa ken, pour l'instant, ntu dungen ronu kun détail ni, parce que ngar ko soro gebe dang, nin xannu ɲa ken soro yogni, nanti ntu ronu ken quoi. Donc, inchallah, élection ni ku gana dangi, a katta ɲan moxo su, ma ke nga labe. Donc, lenki, Ëllëg Sénégal, parti ɲan ay kefen coalition Benno Bokk Yaakaar. Kebe ger Ëllëg Sénégal, président, c'est un membre de Benno Bokk Yaakaar. Mais, Benno Bokk Yaakaar noxo, parti be ga xo PS, parti be ga xo Ëllëg Sénégal, i xa droit ngi max, ina i droit candidat ni ŋut, gana ɲi i do Benno Bokk Yaakaar gom gom xanne. Ke ɲa ɲangi Waoundé. Sauf que xa ku Waoundé, xasun APR noxo ɲa, que ce soit anke, que ce soit candidat be ga daga pour Benno Bokk Yaakaar liste ŋa. An kat ken expliquer xa militant ni ndang kam xo xa nanti APR bane ke noxo ŋa candidat ni filian présenté, même si i ga daga coalition, coalition ni ku ganta bane moxo su. An kat ken pamun kam moxo xa. Yo, parce que élection locale ɲan. C'est pas élection député fe, élection présidentielle fe. Élection locale ɲan pour mairie. Donc, fumbe Waoundé lenki, surtout ku élection ni, c'est la première fois. Ku beni, wota fana ɲan, ke soro beni ga tel élection Waoundé, imi dem ɲan tête de liste élection tan. Parce que kebe gen non maire, ar sere ya remplacer, ken cere xar tête de liste original ke a remplacé 2014. Donc, a ta fana ɲana ga tel. Mais a ke ɲi conseil municipal ɲa ɲi quand même. A ɲi conseil municipal ɲa. Ouais. Na ɲa conseil municipal, ken ti sik nanti soro nga max, ou bien tu es légitime. Ken, c'est différent. Parce que conseil municipal Waoundé, il y a 40 personnes. Ma ke ɲa fe. Oui. Donc, y compris le maire. Y compris le maire. Oui. Ma ke ɲa fe. Donc, xa wota fana ɲan. Moi, en tant que responsable, nke en tant que responsable politique Waoundé, droit ngi max nati nger Waoundé golɲa moxo kebe, ngana sig Waoundanko i ncugandin pour na ɲa i mairie pour plusieurs raisons. Kun raison, peut-être que après on a ro i noxo. Est-ce que kebe wara ɲa noxu kutuku, an gana de commune ni go wala parti bane ke noxo, no coalition bane ke a gen Benno Bokk Yaakaar, candidat mani mena bugu, Benno ino nga tête de liste ngi maxa, mais ina président Macky Sall, o mugu nantar parti ni tanani, fenga di ya ndi caution tuga. Est-ce que Ëllëg Sénégal be xa tel ta toxo lenki, est-ce que président Macky Sall al xa falle? Ok, en tout cas, ntu fo su debere ni Waoundé président Macky Sall gam dungi ndang. Ah oui. Oui. Politiquement. Ntu fo su debere ni Waoundé a gam dungi ndang. Parce que je suis partisan. En battle élection ku lenki, a dungi ngama quoi. Non, Waoundanko ɲani sogade. D'abord, Waoundanko ɲanti ndang, il faut qu'an nalli. C'est ça la première chose. Wa undango, i yanti ndang, il faut an nan présenter. Parce que wo ga rexe ke be wo hammin sere ya xo am moxo. Ke nganti max, je vais pas ma nti tel gaja politique. Ma ke ɲa fe. Donc, coalition Benno Bokk Yaakaar, ar maire sortant ŋutu, debe gebe ar ken deber, mais debu yogni im ken deber. Wa wonda xalle ke nger kon xana, xama xorti, asu labena, inshallahu rabbi. Ma ke ɲa fe. Ncoxunte ɲani ɲim, ncoxunte ɲani la coalition. Ma ke ɲa fe. Mais aujourd'hui, wa ke be lenki. Moi, mon objectif, c'était quoi? Ni ma xamul. Na max Wawundanko décevoir. Ok. Parce que wo ma jopu lenki ke politique. Parce que sere gebe, c'est vrai, i ri ŋor waca. Surtout xa télévision. Xa woku ça fait sinon man me waga golñang do ke mbatte. Donc, ke be ga Wawunde woytu. Oui, ntirinde tan justement kati ke, ke lex baniya. Parce que maire sortant ke, aran pabtini wo fabani mbilan saxe. Iman Douda Médiora. C'est ça. Comment se fait-il que andom pab tugun ga Wawnu maire xum putun menaxa? Yo, killu ko anta bana. Vision ni ko anta bana. Ma ke ɲa fe. Ndim pabni gana meñi Wawunde xibare. Nta xuna ngi terinkan. Parce que lada ado politique inte bana. Ay xo lenki nganati ngani mbagin kit. Nati mpaytel avocat ɲa xara, droit xara. Mpab ganati nang max dak université. Donc, wom d'accord ke ma ke ɲa fe. Aranti sugandin pour ma carrière politique. Ken banan. Xa Wawundanko ado Soninkara ku beni ga woteren i kilu nanta. Alhamdulillahi rabbil alamin, gil na politique jop do wacnaxa. Wawundanko ngi seman i tun nantin ke me changer. Politique a gana gir Allah, antin ke do sere karame. Parce que gajange, angaru gajange muk, il faut kana ɲa soro filia. Au moins, nke do sere nti gajang politique. Debu gumaxu ke ladani ku ini rexeɲa. Mairie, xar sere be gam sare Wawunde. Anga gilli Wawunde, anga voten Wawunde. Droit nga max an na ɲa candidat. Lenki mpab tugu ne ga da kara, nke ga da kara. Parce que wogar, woga, wa ham, sere su, an fo a war nanti, an gana deber, Wawunde tel kane. Nke natin xalle ɲampos, ake nanti, a xalle ɲampos. Ma ke ɲa fe. Xonna xu fe. Xonna xu fe. Non. Souvent, an tiɲana xa kunna xa ki bane, nanti problème ɲani. On wala militant ko ganga ba gadan ki gil tukunya. Ndo kente kara, ndo kente kara, donc militant duru na wore me. Linkan ken Bakary Binne Camara, ndo man xa message wor kata militant ŋa, na tuyindi nanti ken politique ɲa, kero xabila gérant nti kille, xabila maire nti kille. Ke militant ni. Sere su gi, anti militant ni, militant ado sympathisant. Yo, voilà. Soro su ga Wawunde, ndanke ngi dem sefen politique, ncef xan fanan ke ɲa. Ndag migatin, xagana fo su ko, maire sortant ndang. Nke jo, an ga mulle ndangoren meya. Parce que discours ke Sénégal lenki gajan gebey politique, parce que leader ni ku, i taxuna i ga soro ku fayin. Wawunde fet ken debe, Wawunde mo xoro ken xore, Alla gant ron kasu, kebe a ga max an gant kongi dang. Donc, il faut donner l'exemple. Ganne lenki ngana fo mugutan, xana ro réseaux sociaux ni, ou bien na audio WhatsApp ndeber, na soro ku jaat. A ra ɲan wana danke rexe. Men ke audio kat sere, sere suranta bagandin. Ouais, mais sakinen question ke, a ra wasena ɲan ke, ɲanan ken. N famene. Soro be ni ga dan batte. Ni ke ɲa ko, ntin ke, ndo sere sugu taxu, politique n kara, ndigam fana ni ke ɲa. Ok. Sere su gari ti gajange, u tambu tugade, ndanke lanta ɲan dome politique. D'accord. Woku riya pour na Wawunde golɲa, jom ado xeeri noxo. Ouais. Parce que élection ke a dangina. Par rapport à ça, toute dernière question. Tendance ni ku be ni ga département ke, Mama Talla, Arouna Dia, i na ri, i na ro dobu noxo. Ku même tendance ni na soro ngarme, même parti ke i na diviser. An ken pam kam moxo xa. Est-ce que fullu nan xaw gilli falle, i ga ri no xa duru ngarme non? An ŋa tu xa ga na ti fullu, c'est tout simplement parce que wo Soninkara lenki département de Kanel, leader xoren taxay, ma wagatin a ɲan coordinateur département. Parce que an gar kebe ko, an ko a nanti Momo Talla coordinateur d'une tendance, Daouda Dia coordinateur d'une tendance tan. Ma ke ɲa fe. Xa ganne xumane, Daouda Dia ka, tendance ke Bakary Biné ane, won taxtin fullu. O tina les responsables politiques. Parti politique a birena. Coalition politique a birena. Soro ray ɲan ka bane, xa hantu gemme, anniyu u xanne. Ma ke ɲa fe. Ken banan parti politique. Tendance gero parti politique tan, c'est parce que Au niveau vision ke kara, inti bane, donc bane su an na fay an gan coronden moxo ke me. Mais, wawu nan kon xati na tu nanti, woranti politique ndeberen wawu no noxo ke, wonati kebe ga Kanel ou Sinthiou Bambey ou Semme, anti kiɲen woku. Ke lanta ɲana. Donc, si c'est comme ça, wona politique ŋar. Parce que an nan kat fo kitan, an debe ndang politique nkara, mais il faut que an na maillot ke, ngona mo xoda moxo, an na maillot mouillé, maillot mouillé ke, il faut que an nan dag botiniya, wati tendance ɲana, an tel kam botu. Il faut que an nan cugandi, par rapport tendance su vision, an na tut ke an posin ke dang pour wawunde. An gana fo kita, an dana ri an debe. Na wari Bakary Bine Kamara ncimbe maxa, wawu ndonko beni go fayri, maxa sebeni go fayni, Ouagadou Vision TV kamma, iri digange be famu an cefo kuno kuma. Kena dan katu butirna an programme ke, mana annu beni ga makkat wawu ndonko ŋa. Yemuni ya tullenki, Bakary Bine man xa profil ne maxa, angirti minna, abot kankile, mallaga arsikana ga jufen kesigre xelenki nanti, ke muni ya wawu ndonko ndang maire. Alors, nke sare Dakar en 1973, parce que il faut que na, c'est très important. Parce que ngumu ko waw noxo ko i ga tini lemine ɲan. 40 a do sino segi, ke ɲani max lenki. Ngi siman lemine fitting. An sare Dakar, an xoro tira wala an xoro kara? Non, an sare Dakar, mparin. Ndo kar xalle ke mpagarin. Ok. An sare Dakar. 73, j'ai 48 ans ni max. Allah gar fo su deberan. Ke ɲan pos ko. Nta fana nga tel wawunde, 76. Gilli 76 ma 91. Presque sine su mpap ani nden vacances. Nko ko gana tax Dakar, nke ke ani nke den wawunde. Nke do wawunde dem kundwa, ndo wawunde xani kundwa. Alhamdulillahi rabbil alamin aussi, ncaranu ku filli su, i bogu wawunde ya. Laɲi tel na politique ndeber, Paoskoto, mpaba ar 20 do sino kargi a ɲano. Ou bien na tax ke Dakar ɲari tali na politique ndeber. Mais politique, nger fam moxo kebe, dag fanxe an debe ndang, an coro ndang, an na dena ndebe, nke ncoro anta dangin wawundanko. Ke ɲani londi wawundi politique. C'est pourquoi il sera difficile quand même, an na politique ndo famille dissocier, o Soninkara bire. Non, nke famille wawunde, famille ado wawundanko, c'est différent. Lenki nke. Mais c'est parce que wawundanke ngana ngani, anga tang kat wawundanko. Yo, xa wawundi fet hayran komban. Avant tout, ametande Paoskoto wara, parce que. Parce que musare dono, mu xoro dono, xallenti ndax max dono, ma kenya fe. Si bien que, voilà. Allah ni postulé. Postulé, exactement. Exactement. Mais wawundan kota max. Wawundan koti max. Voilà. Ok. Nke ger fo su den wawunde. Nger fo su den wawunde. Ni den ɲimma dang. Nger fo su deber wawunde, ni deber ɲimma dang. Wawundanko ngana so, mais si, nke sowe ɲan ke. Ouais. Wacha, Bakary Bine, armana xa xaranŋunde beri, arman golle xa wacha, wawundanko mun ya ken xatu, on peut. Alors, nke, ni mbag nkit bac scientifique, 94, ndag université, j'ai fait une licence en droit des affaires. Ngir université, ndag école de commerce, j'ai une licence en gestion des entreprises. Ngolña Radio Nostalgie, d'abord en tant qu'attaché commercial, minga ñan directeur commercial Radio Nostalgie. Ngir Radio Nostalgie ndag France. Angutu Soninkara, angam dag France fo tox quoi. Ouais. Ma ke ña fe. Nga dag France xadi, ñank Marseille. Alhamdulillahi rabbil alamin, xaran lamanu ku beni, ado expérience lamanu ku beni geni max. Ngolña boîte bane ya presque. Iga xile, bon, je vais pas faire la, ko boîte, an kille, ado transport, ado iga debe mparampurondi, iga debe ncurondin moxo be, wo golña kenya. Ngaron ke entreprise, lo en tant que ouvrier ña, intérimaire. Parce que mbire ñi xaalis mbana murun xosuro. Ngoro ke entreprise, Allah din do sere yokkoy me, a waxti a ñin ke xirse. Donc, pour na defo ke entreprise, irin ke den formation ni, tout ce qui est gestion de l'aménagement urbain et des transports urbains. Ngolña non na wut 2002 ma 2015. Ngaron de entreprise ke ouvrier ñaning, nga bac, j'étais le numéro 3, ser sikande xirsuku ke entreprise. Misale, wañi Marseille, ado debundar niku éclairage public, ado feu de signal, feu rouge niku, ado killuku na killuku aménagé, wañi kun deberin. Donc, ngolña ken pendant presque, j'ai une expérience de 13, 15 ans, ken noxo. Nga kile saha dangi, nti wacce ke expérience be gi max. Lanta taxunu yere France, nga continuer. Parce que njamane, Sénégal, nga golle kebe, am gobono. Nga kile mbok France, liyer ni entreprise nguñ, un cabinet d'études et de conseil. Ma xemp nga ñi kebe bana. Parce que cabinet d'études ke xa, mu soro ndeman, xo entreprise française ni i gana riyer, i mulina installé, ngi accompagner fiscalité ado fotan. Donc, ke ñani lon xa lenki, presque, client xore, c'est une société de transit, ñani accompagner pour i ga développer moxo kebe. Ngara xe kebe lenki kiye ke, projet be i ga xil BRT, bus rapide transit, ñan coordinateur des études pour l'entreprise chinoise. Donc, nous, ni Kenya, donc, ñoxunte yaxari mbane ani max, ado remu filli. Ouais. Alhamdulillah rabbil alamin. Adjamon Camara, peut-être ari ñaxaru filli ya. Wa fabuni mako. Mais par rapport à parcours ke, an bugti Marseille. En tant que ñi non APR. Si, si. Ando Tamsir ni. Si, si. Wor xawri. Ado Côte d'Azur ke, responsable APR, politique geb gebe. Pourquoi angir Marseille war, angir yer? Alors, ntan xote mban mañi Marseille, APR de. Xirsu ko xa ñañi wure. Parce que debe ke ladani. Oui, la, a fo gebe ni xarano ña quoi. Mais wondo politique ña. Yo, c'est important aussi parce que wondo wawunde ya. Oui. Allantu wawunde politique ndebrin. Angant lada ke moxontu, angant mulu anga erreur ndeberi. Ma ke ña fe. D'accord. APR, France, diaspora, nger ko nga nang moxo kebe, buga xaw kebe deberin. Parce que nkero APR gil 2009. 2009, juillet 2009. Un an après. 2008, même pas un an. Même pas un an. Et nga ñi France, j'étais membre aussi des cadres de l'APR. Mais paraît-il, lenki Pastef, ay xakani non siringa. Yo, angutu diaspora, ke ñan tigi ngata ndang, pour nan question ke jaabi. Diaspora, a politique moxon xote ñana. Pourquoi? Parce que indépendance, vision, ado na soro ku kofme. Parce que soro su, soro be ni ga dag doona, i dag golle, golnya quoi. Ouais. Politique, ça prend beaucoup de temps. Est-ce qu'il n'est pas plus facile aussi na yeron ko corrompre dinanti diaspora ke so? Yo, angutu diaspora xalisin problème ngi xade. Yo, mais, ma ke ña fe. Wor Pastef kaño ke wala. Ma ke ña fe. On va pas sortir du cadre, mais Yann Macky Sall, non, soutenir en non, c'est-à-dire que le problème de diaspora, nger ko nga nang moxo kebe, pour anna soro ku kofme, na politique ndeber de façon régulière, c'est très difficile quand même. Ma ke ña fe. Bon, en plus, nke ke fumbe geri lit Sénégal, c'est pas d'abord la politique. Ok. C'est d'abord golle. Golle da liti. D'accord. Ma ke ña fe. Ouais. Ke ña ni lit Sénégal quoi. Donc, ngeri Sénégal xadi. Donc, nger ko nga nang moxo kebe, la ñi tel politique deber noxtan, mais ne gwa wonde xa observer. Ouais. Voilà. Bile Camara, anti politique mangir na Marseille na lit Sénégal. Golle ya nangirndi, mais len kota kan do politique mi Sénégal noxo, particulièrement an debe, sare debe ke gen Waoundé. Man xa anu no max lenki kat Waoundé sare rumunga. Alors, anniyu ku katingi kon, déjà il faut xanatu gil wona jop Waoundé, wona jop ado wacina xa wagar fumbe be deber. Parce que olof ninti, sere be gana hajita den kinan, ara yarxaten kinan, gana ta nanga ñax men kinan, man Allah saxay. Parce que wokum politique duk, wo mo mera xu duk, pour woga Waoundé gol ña. An gana dak santen kara le. Parce que xamni politique ya préparé ni ken. Parce que souvent on mo kenya wala. Sere su ma kit. Wogar kebe deber Waoundé. Sere politique deber ni debe. Ama kit. Fumbe gisi gama kit. Ara ñan, c'est juste la motivation. Ma ke ña fe. Parce que lenki santen kara an gana wutu. Ambulance kebe ga Waoundé. Nke an den dono. Ñan trindi, ncigi dey pendant plus de 3 ans sino siki, nga wurunda batte. Ani me xalisi ma xa. Non, l'État. Non, parce que nkenti politique debrenti xaalis. Mais non, non, Bakar Bine, oui. Est-ce que polémique nti non? Parce que a sefe ngobo, hein. Oui. Faut le dire. A diga me ngobo buru. Comité yogo ñi du, i ga ñi sik Waoundé, centre de santé Kurumba ke taganden xibare mbatte. Soro tini, ministère de la Santé et de l'Action sociale, i ro kuña kite kudo, ina ambulance ke den Waoundé, anda fi ke futu, andoro. Je pose une question, c'est pas mes propos, hein. Oui, oui, oui. Voilà, ndiga mu fe, hein. Soro ngor fumbe be ko. Parce que kun sere maxante. Non, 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 non. Donc, a su laben yera. Maintenant, an kenti, a ñan ambulance ke mur état max, an gari den Waoundé, qu'en est-il réellement? Voilà. Ambulance ke nga trindin président, ke mbire nga Marseille. A ga ri Soninko recevoir le 5 juillet 2015. Xa ra vérifier, son xaso ɲa. N ga tirindini xadi, n baane fe. N do lemine Kulubali, wa lo, a ke ti Soninkon toxo, a ke ni Jawaranke ɲa. A kota ni Jawara, a do Wawunde xallu ɲa tirindi. Parce que wo fanken Soninkara. Li Sénégal 2015 noxo ke. N cigi dey. Ambulance ke parrainage ni ku waxati. Wo gi telli collecté département de Kanel, wo bogu ti Wawunde. Ken bire ambulance ke be ga dono, ay sikki mairie. N do ministre Momo Talla ɲi dome. Ko xan ken ambulance xobo? Ken c'est Daouda Dia a yan kini Wawundanko. D'accord. Ma ke ɲa fe. Momo Talla yan ministre de l'éducation. L'éducation nationale. Wa yan daga Wawunde. Parce que c'était le coordonnateur de Benno Bokk Yaakaar pour le parrainage région Matam. Ambulance ke sikki. A kota yaxaru kuwa lisiri. N ti monsieur le ministre a ti naam. N ti ke oto be ga sikki ke yan Wawunde ambulance a panante ɲa ni. Donc, président wo dal do ke ambulance batte, a na faire ɲa wo na ambulance kit. Wo giri Wawunde, wo ri Dakar. Wo tangan banon calle. Banon callen kota. Ŋoto, je reçois un appel, i ri n téléphone cone, numéro privé, n wutu. Ministre Momo Talla a ti nanga ne quitte pas, a ri xirise ke yimme kini. A ti numu nanti Wawundanko, i haminto ɲa ni ambulance, n ti. A ti mercredi, an do Wawunde mairie, xa na dag Puma. Donc, ambulance ke am gir ministère de la santé. A gir Puma. Puma programme ɲa ni pour tout ce qui est ville frontalière, i na ŋ'équipé. Ambulance ke am gir ministère de la santé. Ma ke ɲa fe. Voilà. Voilà. Fotanto. Yo, i di cere nan tanke fo ngam doxi. Sasa goni mu anten kebe, an xar gol gerbe beri, sada xaga xa laxelo no politique ke sefenga. Lenki man xa annu xan xama lenki xa mul xa da bir Wawunde noxo. Alors, santen kara. Projet yogo yi Wawunde. Wawunde remu ngor wutu Allemagne i ga rit. Wo do kengeme. Première phase ke i dange, deuxième phase ke financement li. Mais Wawunde lenki ken centre de santé pour a na ndaga, a ran tax ɲan ga jogin Wawunde remu xalisi mbana. Pour ken nan kata ɲan, an ŋutu solution ke gen noxo be. Lenki département de Kanel, district bane yan, a yan Kanel centre de santé ke. I fay killen deberin, Dande Mayo kille ke a bakati Wawunde ya, inchallah. Donc, Wawunde nan xaw, combat ke su nan xaw ɲan maxa. Wawunde na ɲa deuxième district sanitaire département de Kanel. Man xan intérêt ke? Intérêt ke ni man xa, c'est que an ga na ɲa district, non seulement spécialité gebe l'État nan xaw yiritin, mais aussi dotation. L'État, a ɲan ministère de la santé, ga na ɲi i programme voté budget, a nan kap budget ke ya. Donc, combat xore ke no ɲa lenki. Parce que Wawunde ga na ɲa district sanitaire, sere su ga gil Bonji, ma Ballel, Allah rini Wawunde. Sere su ga fanxanne ke xadi ti kamu ke, Padalal ni, Gumol ni, Ordole ni, Allah rini Wawunde, an na jare dono. Donc ça, c'est un vrai combat. C'est important. Maintenant, an digan kani kutande ke fe. An ko anti Wawunde, a ga na ɲa district, gilli Bonji ma, ma Wawunde, a surina. Dembankane, i xadi xallen tak. Yo. Hunare xadi xallen tak. Yo. Wawunde xadi xallen tak. Mais ke rayon noxon, man xan soroku kaban i ga miɲini, i ga intercommunalité ni deberini. I ga fini deberini a na ɲi, anti ɲana banu sugatini mban xalle, parce que woti nanti État ke, ke moyen max a ga ken personnel qualifié su den ku ndingiro, surtout wo ku deblato ku, sak ina ken xam. Est-ce que il y a quelque chose qui ne va pas? Non, an ga intercommunalité ke be ko, ay ke fini wo programme. Parce que wo ma war ma wo ga ɲan maire pour wo ga ke ngolle jopan. Nke ndo soro yogoni sef. Pour wona fay intercommunalité ke. Lenki Wawunde hammingen intercommunalité, noxu be sirinciri, keni ɲi ɲan xibare ɲa. Parce que Wawunde commune ɲan, c'est pas commune rurale. Orkadiéré, par exemple, an ga na wut debu gobo gobo wan. Wawunde fay Orkadiéré commune noxo ɲa. Mais wo ku Wawunde an ga bog quelques kilomètres an, wo ɲiɲu ɲeme. Ku ɲiɲu, a su fay ɲan lotissement ɲa. Projet agricole ga na ɲi wo max, noxuntu max, wo ga debere. Soxu ɲiɲen tax wo max. Périmètre communal. Périmètre communal ke, en tout cas. A ra ɲan soroku, kisima ɲiɲe ɲan, an ga soxon dono, y a pas de problème. Mais ga na girti commune ke, a ɲan problème ɲa. Donc, xar projet yogoni lenki, ɲaŋa ke be wo ga wutu. Wo ga tella jox dépôt ke. Pour l'instant, am sore tor. Mais xumbane, lotissement ni ku ray kiɲen dono. Donc, intercommunalité ke be a gar ko lenki, wo ray commune, wo do commune ni ku be ni ga me kare a semme, or que jere, wo ray tel, bara ŋi max, wona dépôt xore murdono, a na ɲi commune ni ku siki yan gérer. D'autant plus que quand même, Wawundi lenki, i do Valence jumelé. Valence ar Wawundi dema siri kenkara. Donc, projet ni ɲan, lenki intercommunalité mbana nkat wo deman ken, parce que ɲi ɲonto wo maxa. Manya xara, an mande xaro an programme noxo, kudo na Wawunde nan cage, dingira xoro ndeberni soro nga ɲaŋan taxuno, jabregani tori kayen noxo, i ga bakke garan taxu, i ga fanke ŋutu. Est-ce que xar ken xa fondambi? Allah gana wo dema déjà mois de janvier, wo gana maire ke wut, kat xa xo ke garin. Noxuni sikiyan, woy mulu an gana gir Wawunde noxusu. An na kille bane ken kita an natanda, an ga kiɲan dono. Ayan saxa ke, a do juma. Saxa ke a do juma. Ma wogu, wogar fere ɲa, au moins an ga kat gille noxusu Wawunde. An ŋutu nanti ke kille bane ken ke an natanda, an gana wut, a lay kiɲan ma saxa ke, a lay kiɲan ma juma ke. Ça, c'est urgent. Pour soro be ni ganta tun, parce que jiɲan cikino. Jiɲan ciki. Kame ngana texe. Kame ngana texe, sere rantax dangen. Assainissement. Assainissement ke. Non, assainissement, c'est encore ken budget ɲa. Anwar, wo ku ga fanxen do kebe, il faut xana. Mais ken assainissement. Non, mais comme c'est assainissement ɲan. Oui. Mais budget assainissement, debe ba ga xo Wawun lenki. Wawun remu be ni ga France, i su gana xalis ke kof me i rant debere. I rant. Donc, il faut wona lo politique ya, il faut wona ndak gaja au niveau des ministères. Ana jare wodang an na wuy dono pour an na ket. Parce que projet ni ngi Promoville. Projet Promoville, man xan. A toxo ɲane promouvoir des villes, mais Wawunde wom fo kit. Projet Fond Roche, éclairage public, wom fo kit. Mais Bakary, est-ce que Sénégal ma xaw dangi non quand même? Oui. Wo ga tini, ma wo ga lo parti au pouvoir ɲa, kudo wona fo kit. C'est comme si wo xa gan Sénégalais ni ɲa entièrement à part. Non, mati parti au pouvoir de. Politique tan. Non, politique tan. Même politique, on n'est pas obligé, hein. Non, parce que, parce que politique, c'est un champ où yogoni, ils sont dans la société civile, yogoni, ils sont dans... Angutu, réalité Sénégal, nke rant changer de façon macro, manam jamane ko muma, nkat a jopan ti ndebe ɲa. Angar kebe ko tongu ɲan. Parce que administration déconcentrée ɲan département de Kanel, arrondissement de Orkadiéré, sous-préfet ɲan non. Ma ke ɲa fi. Mais il faut xana tu nanti projet yogoni, c'est pas déconcentré. Manam anti kiɲen gouverneur ndo fay, agence nti max Kanel ou bien Matam. Promise pour yaxaru. Mais agence ɲan an yera in gouverneur ni ko informé na. Ina préfet ni informé, ina maire ni ko informé. Mais angam kiɲe, i bang. Mais entrin. Man xan ke ɲa, c'est parce que compétence transférée ni a fait ou bien? Non, c'est pas des compétences transférées. En fait, le problème, c'est que, comme je te dis, c'est des programmes. Angar programme muktan, durée ɲane. Ok. Ma ke ɲa fe. Ouais. C'est pas des agences. Programme ni ɲan. Bakar Binne Kamara, na war gacce mangori, andi harun ko sasa kundu. Oy mo watu xa programme do hon xa, xar manne xa mo gomondi, aga ten kati yaxara xu, ado lemna xu. Alors, idin chaîne déjà nante émission ke ɲime, donc, Allah. Alors, lenki déjà, ayan fête internationale pour lemunu. Donc, vraiment, donc, ma wagar lemunu ku féliciter. I fête ɲan lenki, bane su, an gana dag, an natu nanti lenki, a lemme ke fête ɲan, an na sowondi. Ke ngana dag fa, yaxaru ku, wagar kebe jop. Wagar kebe jop, won ke ɲa continuer. An ŋa tu wagar fumbe be jop. Na yaxaru ku dema déjà ina organiser. Parce que ser gebe yer fedde ngi max. Kayitinte max. Wawundo yaxaru beni ga Dakar yere. Nkeri fedde ke ɲi yera. Idi ŋa invité botu ndak. Nga daga nti est-ce que kayiti nga xa maxa, iti kayiti nti maxa. Non dono, ni président ayro xir, ay muk, Mam Thierno Ndiaye, a waxti. Nti an na yaxaru ku dema, ina kayitin keti, iri GIE n créé. Ken GIE yigar créé, nxa ni GIE ke kayit ni ngut, ni rondi noxuni. Ir financement lamane kit, ir machine à coudre ni kit, igar kini. Lenki Wawunde, ni jop, leggalle su, yaxare su ga dono, xagar meñi, woday me, wor jop xamene, pour an nan kayitin kit. An ga nan kayitin kitan, wonan tema. Donc ça, c'est la première chose. La délégation à l'entrepreneuriat rapide, a gen DER ke, est-ce que ken gara xa, ay xa ne nanti xay Wawunde lemunu demana, xo xagar lemunu ku dema moxo be ga, xagar yaxaru ku dema moxo be ga organiser ne, kuri xa financement kita lemunu be ga munya mecila ma wonde be ga tigini kat selli me di metana di metana. Tu ngari kebe ko ngana wac. C'est-à-dire que wo commune ni ko fo gebe yan dangi wogom duro ken. Lemna ngebe wawundi lenki i ga goɲan. Comme je dis, kayitin te maxa. Kayit, c'est-à-dire à titre individuel, lantirin wac. Nati Ibrahima Kamara, an care kayitin kinen, na daga rondi DER. A lay deberin, mais il faut que an na projet ɲa saf et tout. Mais a fo sirene manaxa, xana regrouper, xana, donc, ken, il faut que wona communication ke, et donc accompagnement pour lemunugu, woni dema ken. Ça, c'est très, très, très important. Projet tani non, lenki, malheureusement, wawonde, a perdre ken projet. Ça, c'est PACASEN. Ok. Le projet d'appui aux communes et agglomérations du Sénégal. Projet a joppe 2019, an xaw ɲemen 2023. C'est un projet où l'État, en 55 millions a kinan sinesu. Mais yirgi, depuis le mois d'août, ir wawonde begey. Parce que ça fait 2 ans, équipe municipale ke, i gami bilan, ado bilan prévisionnel déposé à temps. Ken cuy non. Wogana kungor, waranta taxun. Woga kebe mulu, woni jomo mulu, waw nankonda. Les raisons, je ne sais pas, mais lenki, c'est un constat, nanti ken projet. En tout cas, pour l'instant, a bocute way. Masoro ku ger fer ɲa, woga récupérer moxo kebe. Ouais. Une toute dernière question. Liste départementale, ni ko, pourquoi xagam intéressé? Alors, liste départementale wo intéressé. Ke ɲan ci ngatan dang lenki. Wawonde, le maire sortant, il est Benno Bokk Yaakaar. Ma ke ɲa fe. Oui. Mais sur la liste départementale, il est Nafoore. Xa daga vérifier. Ah, ça, on vient de l'apprendre. Mais nous, kon xadan. Le maire sortant, il est Benno Bokk Yaakaar. Sur la liste départementale, il est pas Benno Bokk Yaakaar, il est Nafoore. Donc, an ga ɲi tendance ni ku be ni gon, wo ku bane fe. Parce que Nafoore, tête de liste ke a toxon Daouda Dia. Ok. Quelles sont, man xa intention, Oui? Oui, man xa intention Daouda Dia maxa par rapport à... Ah, ken ke, vraiment. Si abanda, ya ma nke rant tun. Mais c'est un constat que j'ai fait. Ma ke ɲa fe. Voilà. Digal gan do xa makati Soninko. Alors, won, no, e ke a maman, wona tiga, parce que a di haju ɲa war nalli. A ga ni simu moxo tan, nanti gana ri woy tirindinde, tirindini. A gi déranger nan tirin. Ou bien a na ti nang tout simplement désolé ran tirin. Mais a di haju ni ndi hamin cuwa war. Politique mpet xonnaxu, a du ko. O mari debe kara, o mari ka kara. O gidi kebe ken no haqlu ɲa koyme. Wona ta, wona masla, duna su ga ɲan moxo be, o xa Soninko na ɲa kunnon. Parce que o xa nu wona nda kane, wona avancer ya. I ko nanti Soninke me fo civilisante nte tongu, mais faudrait-il que wona waxana démontrer ya. Il est jeune, ambition politique ni max, an xaw wona xiri, ani moxo ko, soro na tirinkina tu, ko xani bakir binne, agir kubeni su ko yere sasa sere maɲa tu. Donc, waxa rôle ni ke ɲa, wo golle mpoti fofo gefeti, na fer ɲa kudo na suru ku koy duna, xa a feti ka créer, a feti debe créer. Soninkara kani do dobun créer do politique. A dallan xasa. Mais il est temps que ça cesse. An xaw ɲemena. Xumune fotana lin, xumune fal soro tan ni lin, wo ku ganti ɲaner, i xa ga relais ke wut. Wonan xaw exemple sire ɲa bangani kat kuncoro. Gana ɲi wogor foko, a gam gëm marumu. O yampe murini ma xena ɲampo maxtalla. Gana ɲi sofo ku gom kun am giro a giralla. O ma ko pour na sere jelgi, o ma ko pour na sere ya xetu, o ma ko pour na sere ya sondo njoxe. Wori wo golle mban bana deber. Soro tan ni xa gana ri, inshallah, won ɲan ke moxo bane ya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Siabu Kamara, na digamen kin Bakar Bine Kamara, ani digal ken do be ga maxa, ani ko kati marumu Soninko, ani ko kati wawundanko, mais surtout message be ga maxa, parce que kuro si jamane ke a commencé tono déjà, o moro campagne ni meno. Yo, Mamadou, nga xama mana, ando mpatugunne Siab, vraiment invitation ke a gemin, amin tor xarbane, parce que waxan ke a mulu quoi, ma ke ɲa fe. Yo, Wagadu Vision xa ngi féliciter technicien ni go ado ko be ni suga golyan yer, ngi féliciter, ngi encourager, Allah gana xa golle ke den kane. Ko be ni xa gani wo fayini i ga wo terinkan, ngi wo yimaman, wo yampi muruni max, gana ni digamu ku ir soro yok tor, xa wo mu girti ken. Message ke anti gilon. Message ke na man xa, sere su angati a ɲana mairie ɲa pour an debe. A lef ɲana an debe talibe ɲa. A lef ɲana an debe soxana ɲa. A lef ɲana an debe golɲangana ɲa. Golle be tampiye ɲanay, ado fotan tugaden tey. Wawni mairie tugaden tey. Parce que tugaden toxo ɲana me tugade fe. Wogir kebe ger wori ken na wawndi den kane. Wawndi gana siro ti Moussa Mbunu Bakar Bine Kamara. A siro tu wawndi suwa. 23 janvier au soir gana ɲeme. Il y aura pas de perdant, il y aura pas de gagnant. Wawonde remme mbana ɲana mairie. Donc, wosu golɲan wawonde a danŋa. Donc, wana fini ku den, jom, ado hakkile, ado dejo, woy Allah ɲagana, Allah ganna wo kiɲandi ken kota, wona voté jomu do xeer noxo, sere be gana gagné, anda ŋekibu, xana fay xaga debe ke golɲan moxo kebe. Salamu alaikum wa rahmatullah. No wari Bakary Bine Camara, wona tige wona mama, a gari ɲimi Wagadu Vision TV, équipe mo mancu kufumantenga. Xere xere kamma émission kebe geni o kutin cugan nen ku wona tige wona mama. Kena dengona illo kapalla ma Siabu Camara no xa tiga wona xa mama a gari, taxe kebe ko fo maxa maslan ken ko. Maro mona ille xasu tigana warana xa mama ti fayndinga wona to tatana inshallah moro muke tana gar kat xaya. Xadra maslan kena geni o kutin cugan de.